Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх Үрдэл түөлбэтигэр оҕо балаһааккатын саҥардан спортивнай хонуу тэлгэтиитин үлэтэ барда. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх Үрдэл түөлбэтигэр оҕо былаһааккатын саҥардан спортивнай хонуу тэлгэтиитин үлэтэ барда. Бу хонууну оҥоруу бырайыагынан Үрдэллэр президент фондатын граныгар кыайан, 700 тахса тыһыынча солкуобайдаах үбү ылары ситиспиттэрэ. Сиһилии Роман Дмитриев кэпсиир. Бэрдьиэстээх биир бөдөҥ үрдэл түөлбэтигэр күн бүгүн киһитин ахсаана тыһыынчаттан тахса. Бу түөлбэҕэ кэлиҥҥи сылларга элбэх оҕолоох эдэр ыал үксээтэ. Маныаха оҕолор аһаҕас халлааҥҥа сүүрэн-көтөн, оонньоон, бириэмэлэрин атааралларыгар үрдэллэр сүрүн болҕомтолорун уураллар. Ол курдук бу күннэргэ «Детвора на спортплощадку» диэн президент фондатын граныгар кыайбыт проектарынан үрдэллэр араас спортивнай оонньуулары сылы эргиччи ыытарга анаммыт 478 тыһыынчаттан тахса солкуобай үптээх хонууну оҥорон саҕалаатылар. Уопсайа бу бырайыак 724 тыһыынчаттан тахса солкуобай грант харчытын ылбыт. Инники буорунан көрө сыппыт былаһаакка сирин бетоннаан тэҥнээтилэр. Бетонун үлэтигэр бу түөлбэ өбүгэ оонньуутун тэрийии бырайыагар көрүллүбүт Ил Дархан гранын харчыта 160 тыһыынча солкуобай туһаныллыбыт. Спортивнай универсальный поле диэн кыһыннары-сайыннары үлэлиэхтээх диэн самай главное туохпут сорукпут этэ. Бу площадкабыт оҥоһулуннаҕына оҕолорбутун футбол, баскетбол, волейбол күрэх буолуохтаах. Онтон кыһыҥҥы өттүгэр былаана хоккейга эмиэ күрэх буолуохтаах. Оонньуур хонуу тэлгэтиллэр былаһаакката аан бастаан 2010 сыллаахха олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан оҥоһуллубута. Ол кэмтэн 5 сыл ааһа охсон, оҕо былаһааккатын иһинээҕи маллара эргэрэн, сорох-сорҕо оонньуурга да сэрэхтээх буолбута. Онон маннык уларытыы кэмигэр тоҕоостоох буолбут. Хонуу тэлгэтиллибит матырыйаала пластиктан оҥоһуллубут модульнай сабыылар. Оҥорооччу бу матырыйаалы тоһуттар тымныыга, өҥүрүк куйааска туох да буолбатын мэктиэлиир. Онон үрдэллэр кыһыҥҥы өттүгэр тэлгэммит хонуу үрдүнэн уу кутан, хоккей оонньуурга муус килээҥки оҥоруохтара. Модуль пластиктары Владивосток куораттан сакаастаан аҕалбыттар. 15 миэтэрэ туоралаах, 30 миэтэрэ усталаах былаһааккаҕа бу курдук пластиктан оҥоһуллубут бүрүөһүнү тэлгэтии саҕаланна. Бу пластик 5 градустаах тымныыны, 60 градустаах итиини тулуйар кыахтаах. Бу хонууга оҕолор баскетболлуохтарын, волейболлуохтарын, теннистыахтарын уонна футболлуохтарын сөп буолуоҕа. Оттон кыһыҥҥы өттүгэр бу манна хоккейдыахтара. Түөлбэ оҕолоро ордук уол аймах саҥа хонууга футболлаары бу түгэни күүппүттэрэ ыраатта. Үөрэх дьыла кэлэрэ улам-улам чугаһаан иһэр. Онон уолаттар сынньалаҥ күннэри баттаһа саҥа сиргэ сүүрэргэ-көтөргө бэлэмнэр. Ол да иһин туора турбакка улахан дьону кытары тугу кыайалларынан тэбис-тэҥҥэ үлэлэстилэр. Киһи аайы таххан анньааччыбыт сүрүҥҥэ, уоттары кытта мунньустан, үчүгэй баҕайытык анньааччыбыт. Ратта поля иһин үчүгэй танта билин өссө үчүгэй оҥоро сылдьаллар. Атын туох оҥорбуттар ол поляны оҥоро сылдьаллар. Воротаны хаҥыныахтаахтар, сеткалыахтаахтар иһин үчүгэй поле оҥоруохтаахтар. Ага, өссө баһычай условияланнабыт. Киэһэ аайы футболлугут. Бу курдук ким эрэ хаһан эрэ оҥорон биэрэрин күүппэккэ, оннооҕор түөлбэ таһымыгар сөпкө дьаһаннахха, үпкэ-харчыга тиксэн дьоҥҥо-сэргэҕэ наадалаах, туһалаах үлэлэр барыахтарын сөбүн Бэрдьиэстээх түөлбэлэрэ бэйэлэрин холобурдарыгар көрдөрөллөр. Маныаха Үрдэл түөлбэ ыытар үлэтэ сыл ахсын инники кирбиигэ. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.